í hörkufæri en boltinn rétt fram hjá Guðmundur Steinarsson aftur hér á kantinum sendir hann út á hinn 17 ára gamla Arnór Ingvar Traustason og hann með skot og skorar þetta glæsilega mark og kemur Keflvíkingum í 2-0 frábært mark hjá þessum 17 ára gamla pilti skorar þarna af löngu færi Albert Sævarsson á ekki möguleiki í þetta Thank you.